hai cho tụi nó khá bài khúc bài làm số có cảm cưng nó tổng bên này này với tập lại yếu cái tên cọc thay này bị sinh tê hamari bữa nay tổng bên này này với tập lại yếu cái hai phải đi dừng cái tên cọc nó one số lại vậy nè cái sini với tập nó rak lại vậy cái dừng Roman Rum bizap ni kognoti sering lai dong tak baik ke library nangana getini wo chapter 2 no chapter 2 no ceng lai wana hari ceng na ni sekarang angsuri nai bogra kai to no hambai do nang no hamzat ma bai seng ni bus kanggo pai mana ni lama khlai rozaka hai bai kai jong na hambai nini hamjak mano nang phunuka kalbare cruso thoi saklai tebo kai to nini hamjak mano seng busi hui seng manai seng buinobu nini o hamjak mano phunuk manani kai to nang subadi tebo kai to nini hamjak ma sini bisingo tori laukei ngiasa seng buino phunuk maya hai bai kai to sini bukhawo nini hamjak ma bai kuplang manani kai to nang sung subadi tebo nini kok thai ni bising tei seseng orang khlai mana hani bagi na seng tini arop nini kok thai no sreng nani nei seng naising lai tongo one sok lai tongo kai ta nang subat tebo kai do nini hamare chini sak ko kuplang ngai tong thang nei bugraji sung bai surisana amen ge pai di seng thanglai na ge pai di philai na Rome chapter 2 verse 1 to 4 ang pori 1 to 4 kok bokrogo omahai ke suijak tongo kaitol bebak borok rokno mazra bernai ang purwana takhuk nang buino mazra da ber nang je sapano ungtheng nini khuk tei kepleng nang buino mazra le bero yang borok khlai ma hai no khlai tongo abo nang sakno mazra berma seklayo omotei samang khlainai rokno kaitor mazra berke abo soi sekhnei jeng sawi mano tamake takuk nang katsei omotei samang khlai tetei sebuino mazra beri tongo nang kaitor bai mazra berja glagdahan eba ke kaitor nono belai maya chawi tongmano bo hama logui tongmano bo kha logui tongmano nang samang nangjak ya haida nono sumsok yakar na bagai kaitor nono maya nangjaka abo nang sawi manya diba o elema pore mana bisite kaitor suno ketal ka hamari khlaita pa charjoran pore sun seng room biza pore sering lai mani wo thangnai wo chapter 1 verse 18 ni chimi 31 ba 32 jora seng salai kha ba bujilai kha abo kubun dopa ba gentile rokni sungsok no tei kok samane piaba chapter 2 wo hongke seng nugo Israel rokni sumsok no tei sumsok ni bagai kaitor mazra romani ba tomnai busthumani bono seng nugo Israel rokni chapter 2 ni ke Israel rokni chapter 2 ni chimi chapter 3 verse 20 jora seng Israel rokni kok Israel rokni sumsok ni bagai kaitor borok no mazra bermani ba busthumani seng nugo ke seng hai bagai chapter 1 no hongke oro hai chapter 1 hongke seng tumanu borok ro obahke barban seng nugo mane borok kaitor ni kokno norka kaitor ni kokno nalia omahai piaba seng chapter 2 hongke temando
mana borok ni kok thayo selai teman này bo và nương mai cái sừng nụ borok borok rok và borok omo u kok thai selai ra cái nirok đấy selai ra con sừng nụ nirok cái sabana ho Israel rok no okay chapter 2 verse 17 ang isa poribana aske sừng busi này verse 17 or hai ini sabo nini kok le tamo nung sakno judai hanta nung kerongo kabera wi tongo kai dor chini borok rok no naiklai o ne nung kok kotor sawo ni orang kebro saka niro ban ne omai ke arasun chapter 1 onke tuma borok niso borok ngekawa bo chapter 2 onke niro ngekawa ne omai ke phadi जों Jews ba Israel do farok no tui sekan one song lai ne smai kasamo जों Israel ni kok nu ko nge Israel ni thani born thani smai kasam bo tongo Gentile ro ke smai kasam busia mane bro smai kasam jora wo bro ko wi kai no sisia hai deba ke bo Israel do farok ni thani tei tamato borok ni thani kerong tongo kerong roza kaitor kerong romani tongo borong thani ke borong ni thani temple tongo synagogue tongo ke borok tomai waso sung kaitor ni seba khlai tongo kaitor ni kokno sung rakhogui tongo sung kerong rakhogui tongo omai ke borok wanso go te u wanso gui na Israel do parok belai kena saksak no kungsuk lai tongo borok kungsuk lai kai to ni kok no sung rak hogi tong ble ne kungsuk lai tongo te borok teman noti kungsuk sung kaham sung kethat ne kungsuk lai piaba obon borok ni bagi so to ni sai kotor ku holong borok no yakung ronzo kuronai borok ni sak no torjak mani sak no kaham ne one sok mani hai bagino borok temanai borok ni jot tenisai kotorkuk somoisya kotorkuk problem hai bagino borok Yesus Kristus no yasak maya neng hai ni one sokui mana borok ka kai tani jongjak borok belai kana special borok hai bagi borok temanai belai kana borok godly borok piaba जों nugo Israel rok ne bisingo Israel do par ne bisingo borok resurrection no bo bisa saya mane जों जे tangi basa nai ukok no pola tangi basa mane ukok no borok bisa saya angge borok temanai suari rok no bisa saya Israel rok ne bisingo omai sing tomane no 사두카이로 뭐로 폴라 만에 전 리자 전 진이 폴라 당기바사나이 보러 비슷사이야 때 수아리로 동만하고 보러 비슷사이야 보러 이스라엘은 비슷한 거 우 사두카이로 보러 바이블 노고 Old Testament whole Old Testament 보러 바이블 카이드는 꼭네 보러 고세이네 우 모시 수면이 Pentateuch Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, u pasta boy, bono kaisa si boro, kaito ni kok, ni boro, omong sumi si Bible ni boro, ho. Kesen siu borong tani sumai kesah tong, borong tani kerong tong, borong tani omahai tong, borok saksana torjagi tong, kaito ni kok kanai tong, kait senghai kaha ketong nai kerei ni wan sogi tong piawa borong bising na omahai. Of course, Farisai ro Old Testament sumai kesah no bisa sau te kaito no suriwo logo borong ni bekabai
피아바 우 파리사이록 넘버 지수 그리스도 그마이사 니로바 히포크리츠블레 히포크리츠 마네는 bus saka juda bisingke juda cuma teman saya hak simalong hakor sundui siljak hai sakable kupur bisingle bekeng rokman hai ne Yesus Kristus borok no teman male borok formalities kaisa si torjak siu tau formalities mana no mo hai ang sabrang gilja tangi tongka tangi paikya te bukhake kegrei hai roibar ka odini roibar ini bible kewit lang kan again giza maja giza pa no pia ba tongmong ke tongmong no tongmong sa slide jak mani kre ang omo hai ke tong ke kai to sa jak no kai to ni kok the de pira nang no ba omo hai de klein nang no mung sa slide jak mani kre omo no hypocrites omo no formalities bini mogolo to ka hanang tong ka 하이바는 니니 타니 뭉사크리 부카시크리 formalities 피아바 가이도 저트네 사이 나이스레자 코모네케 formalities ke judai 파리사이로나 아이니는 가이 그 지수 크리스토서 니로바 시말롱 하거 중디 풀자 가이시블라 사가게 그삭마 비신케 시욕히 똑같아 있으면 하 하니바게 Judairo ba Israel do paro borok engka nominal Christians hai nominal Christians mane bumungsimi Christian bukhake Christian ya namesake Christians tau sini jora wo namesake Christian nge ko nominal Christian ne ho borok suriwo rezawo dosomangsorowo yapar mung yapar layo girja thango piaba Jisuni langma borong thane nukzagia borong thane slaizak makre borong thane sengsani mani khuni se Jisuni se kotorko ka omohai sennugo engke borok tuma buino aprong ke buino tumanai buino yaksu shulani sengsinai judge khaisinai phona omohai maya ko asung le ka phona le omohai specialist bano gentile rock no omohai high shock omohai do boro omokhayani jengsinai boro saksan no belai ke kungsuko buino yaksi shulo hai bagi Paul sawo borok no borok ni ucaya no nugui no Paul borok no sawo ni sengo nirok buino le nirok yaksi shulo piawa u bui kaima hai si nirok bui kai dong le manen non believers rok omohai non rok omohai nirok omohai ini nirok sai dongo gentile rok omohai ne Israel no samani ko Israel rok nirok kai dong songsa piawa nirok kubundo phane borok no nirok omohai ni yaksi shulmani nirok ni jesi omohai ne Paul borok no sao hani bagi sing verse 1 to maisa Paul to maisa Paul to maisa ang pore una hai taku nung buino mazra de ber nung je sapano untung nini khukti keplang nung buino mazra le bero yang borok klaima hai no klai tongo abo nung sat no mazra ber masih klayo nung buino le mazra bero buino le yaksi shulo abo nung borok hai nung klai dong abo excuse maya niro kai to bai bu sumjak nai niro bu yogya tomon le niro bu klai ma hain klai dong ke niro bu yogya kai to bai bu sumjak nai nei po olo hai ni sao jeng Luke chapter 18 no jeng nai ni ki aroni tumanai story nugo parable jeng tumano rung thomawo khorok nei Jesu Kristo oring thomasaka khorok nei boro hadai sakawo kawi
hathai sako mane temple thangai borok suri laika borok ka Farisai bai khazna thumnai ke borok ni suri mao जों tmanu aro tmaisa Farisai basawi surika ang nono hambai ro kai to teman male ang khazna thumnai hai ya buino khoknai buino thokainai te sak motok tui dongnai sak phalnai khazna thumnai abro khaya ang nono dosmang soroi tongo ubas tongo sabda wo waini oke ani suni panen non khananai ni sak no torjagai kai ang omai klai tongo ang omai klai tongo nei sau phona haya phona song haya nei yak su bino mazra beri hani bagi Paul Israel mo sao nirok obo hai nega pia baseng rung tomawo tomas tomanuka kaitor khazna thunai ni suri manose boya sago tomane hole boni thani ang mung se sukya ang neng ano pyog ya ke ang ba mas mathri sinai nei omo hai ke bo bukharoi boni sak nei saya no siwi bo kaiden thani paiman pia ba Farisai ke sak no torjogi kung sugui ang ke omo hai tabo kemang omo hai tongo formalities mana na formalities borok ro formalities Christian namesake Christian ro sak ni no hai ro nugya buni no si nugu phona hai hage tonglai malia omo hai of course mana saya hangke saya kebu no saya tongwi bo mana bo hai no ke tma hamzak ma bai जों मा सानाय yaksi shuliya nini omo saya pona ang oma ke nuk mani leang ke thasagi sai naga boni saya no bo roma ya ke bible te bu sawo nang korong ni korok thang di bo saya ke ha ke sana jon boni saya no gosi ya ke tama bono disiplin khaidi nei hai pana bon tama ni bagi disiplin khaide hamzak mani bagi ye Paul oro borno warning ro mane nugo borok no ni rong yaksu shulo kintu piaba ni ro borok haisi Jews Israel ro borok sak ni saya no le mazra nukya mazra beria buini no kaisa si yaksu shu je omong kai to ni mokolo balai kena jaya जों 100% माने जों उफना खायसोगला हानो नै 100% सिया साक जराते जों बैनो याक्सि शुलथाय करे ना बैनि खुगो खाना माबाय बा बैनि बै अमाहाय फना साव अमाहाय बै गोबै बखलायला हाके जों बनो मा सानाय देफ्रो नांसाका 100% sure के जों बनो hamzak mane bagino omo saya ni mapnuk nai ga ha ke psana bo saya go semaya bogo sia ke bible sawo khorni kurthang witness langdi ke bono discipline ma khlaina kai to simise thik ke bisa klaimano ke bo simise buino yaksi sulima saimano nang saya phona saya nibo honima boni odikar to Mathai chapter 7 verse 1 to 5 asung pore ke teman nu ang pore mana Mathai chapter 5 Mathai chapter 7 sorry Mathai chapter 7 1 to 5 7 1 2 5 ampol mana
bokraba buino mazra ta bedi ni ko bokraba kai to norok no mazra be ya tei ke norok buino mazra ta bedi tamni hunke norok buino mazra ber tei no kai to bo norok no mazra ber nai norok buino khlai tei no kai to bo norok no abo hai no khlai nai hake tamni nini takuk ni mokolo bupang bipring tongma simi nuk nung nuk nini mokol ni bupang boko sole tamni nuk yasla nini no mokolo bupang boko so tong tutui nung bahai ke nini takuk no phaidi nini mokol ni bupang bipring tiklai grana ni sarak de o patra nini mokol ni bupang boko so tiklai gradi hake nini takuk ni mokol ni bupang bipring kaham ke nubana apro nung tiklai manan sak ni jaya no yak si suyawi bini nung no omo borok ni nature hai bana Christian ro sung omo hai klai te kre Jews ro borok ni jaya no nugia bini no kaisi yak si sula hani bagai teman sa borok no ni rok ni mokol phone tiklai gradi hakase bini no nai blad badi ni mokol ni omo no khibi ro grana ni homana নিজে সিমকল ফিজু ফিও মই yang nang bahai ke bino sama na ke omo hai no boro excuse kre hani bagai je pro sung bino sao phona omo hai nei bino sung mazra ber sung u bino mazra ber ma hai kana kai tor baibu sung mazra ber jak nai hanya hai ang sapiyo mazra bai bui kebui no nung kebui si soka omo hanya nga bono lesson hanya ni ma prong nai omo so omo no bulta busi nung siya wei ni bui ni kuk ni khana ma bai nung bona hai pu ni samani bongka siya wei mazra ber man pia bot tabu nung 100% tabu nung nugui tong kha borok no ne bui ni sola ni rang tiklai naman nga nung borok no loge hoya pana nung sere ke tangi teman le bini buskang ke bola si zaknai bak wong zaknai sere ke tangi ang omai ke luka nung tiklai mana omah saya lain ge orang no ang roite ang bono kipili ne teke omah te pa khaisi omai ke sing masana nga bui de ko ba nung ko gro lai mana tongka nung ni mokol bai thang luka khazak lai mane ko gro lai mane ko omah ke saya kaijak na kini ro no khungwa bung gajen bai gajen malai re salai kai ro nai khijak ta malai lai di omo hai ro ke samana kebu kebui nung siwi tong khang ke nung samana teman mala bono hamzak mani bagi teman mala omo hai tong khang ke nung sidu ti bono sum sogo klai ro tong mani klai nge saya ke bo jaya nge no ang teman sana nai buji khana sing mazra ber mani ba yak si shul mani bojuda hamza gai nang bor nang chaya no phundugi no mana bon juda ge oro sawo buino mazra ta ber de mazra ber mani ke nang sia hai na bu khawo kisa amongi mana buini khugo khana kha sia pana nang bono o phona hai pu ne ber ka ngi apana ngi bana nang wan sok ma be wan sok ma wai pana hangka o ni wan sok ma ne ka thaya pana ngai ban ke roman o rum bizabo chapter 2 apostle paul bo israel rok ni jaya no bo phunu ro khani ro ni omo jaya ni bo borno yaksi shuli naidi buinala ni rok sai tong jaya ni ro na jaya na skang wa sok nai gradi verse 2 Romans chapter 2 verse 2 hai thang tor le verse 2 omo tui samang khlainai rok no kai tor mazra berke abo soi se hne jeng sawi mano kai tor angka kebui kai tor kebui ke bo buinong bustum nai bo kebui baina kai tor bo kebui bo bebak no sio bo kebui baina bo bustum mana pia ba seng letini thani jeng kai tor khaya seng bebak no sia
hani bagai जों बुस्थुमानि जाया फानो ngibano buino mane buino bustumane buino mazra bermani abo jaya फानो ngibano teman mulai Bible sawo sini one sok marok abo kaidani one sok tu ngia kaidani one sok ma becini one sok ma belai ferlai get sini sini kaham abo kaidani beskango saya filthy rags nisa hani bagai seng buino bustung kake abo temanai misjudgment panen ngiban Romans chapter 9 verse 14 Romans chapter 9 verse 14 saya tanggapan boleh hake jeng tamu sanai kaidor borok hamya haida topsa fanuya kaidor borok hamya haida kaidor borok hamya ya borok kaham kaidor kebui hani bagino buino bo bustumana kaidor simise kaham hani bagai kaidor simise kaham ke buino exactly buino bisa klaimano partiality klayawino bo bustumana जों बुस्थु काके yang फानो किसांनाय yang फानो किसांनाय फिया काइदले सय काइदले कबै हानि बागै बनि कबै बायबो माने यांबो yang थिककेनो बिचार खायमानो थिककेनो बुस्थु मोनमानो तमनले बनि कक थाइबाय थिककेबो बुस्थु मोनमानो first Peter chapter 1 verse 17 First Peter chapter 1 verse 17 Apa mana? Jotono mukang naisik yawe samung klaitai no bustum nai kaidono suri sanpuru norok bono apa nei huna abri bagai no norok o sengsaro tonglangsa bono kiwi tongdi nerno bono apa nei huna bo mana bo yang bekak beengya yang bekak beengya ke bo bustumui mano jotono mukang naisik yawe samung klaitai no bustumnai kaitono suri sanpuru norok bono apa nei hono abri bagai no norok o sengsaro tonglangsa bono kiwi tongdi English okay sawo who without partiality judge according to its works bo partiality klayawin mana yang be choi kenan sujakok choi kenan bo bijar klayman bustongi man hani bagai जों bono kiri thai bono bijar no nahu bono bus thungman no nahu sengsaro जों वासं नायखांके गोबां कुकनो जों तमाना misjudge खालायजाव ताबोरनदि नों मोनसा खालायाफानो नों खालायनै बेरजागो जे कप्लाय कुकनो अमंगो जाजाक उंगो रां फैसा गोनां नो जाजाक उंगो कतर कुक फान गोनां नो जाजाक कुक उंगो हायब्ला नों कुनो थांनायदि गोबैनो Kebuy pan sini nerang pisa kering kena dalas nami doido. Ke omai kena sengsara sengsane bus awati ngia. Piaba Yesus Kristus bo boni kok thai bai kebuy bai ke bo bustum nai bo bisa klainai. Herfer ngia kisaban. Piaba je bono yasa ya boni kok thai no naya boro u kok thai bai no bustum jak nai herfer ngia kene bustum jak nai boni kok thai bai mane toma bono poito klaya ke boro mor ke o sok jak nai kaisa koro yakti ke boro ne sum sok nugui boro mor ke o kiklai ro jak na hai ni sau John sumene kotma kaha chapter
12 verse 48. John 14:28. John 14:28 thangna na khadi John 14:48. Ang purwana orthomaisha John 12:18. John 12:48. Ang purwana ang kok samano khanayabui ano khibinai borokno majra bernai khorok satong ang tabok samane kokno paithakni salo bono majra bernai u kok thaibaina borok majra bernai tongo kubui bai boni kokno khanayangke borok majra berjaknai boni kokno khanayawi bono yasak yakke kebo 그부이노 노리마야 그부이노 메시아니마야 그부이니 에겐초 고이셔문사 클라이마야 하이바게 2 Corinthians chapter 13 verse 8 오토마이사 ซึ่ง 게보 그부이니 비루데 문사 클라이마야 하이바는 그부이오는 마똥 만에 그부이바이는 ซึ่ง어머 클라이작나이 mana kebini bisingono sung I kokonen bustumzana neng sikok klaila amle neng kokla I ni mana kebini bisingono matong nai jipro Yesus Kristus kipuli kaipro kesung siwo kaidor sungno bustum nai jotono bo bustum nai jung 그부이노 좀 메시아는 마야 그부이노 가르 ซึ่ง 바사위 마야 2 Corinthians 너ทั้งซึ่ง 눕나이 ang 2 Corinthiansทั้งchapter 13 verse 8 ang purwana 좀 그부이노 멍사 함야 클라이마야 kaham simise klaimana sung kubuino hamya klaimia kubuino tongnai hai kibul thanglai pisnai Romans chapter 2 verse 3 jeni text thanglai pisnai verse 3 ang purwana tamokhe takuk jung sawimano tamokhe takuk nang katsui omotui samung khalai tutui se buino majra beri tongo nang kaitor bai majra berjak lakte dahan nang bahai ke nang takno asik majra beri tong nang ke majra berjak ya deba Israel rok ang tilan saka chapter 2 ke Israel rok niko Israel rok ne sumso niko Israel rok boro busni kaitoni busni yakaba mazra mansagia mazra rozagia mazra ni yogwan ni brok wanso teman mele boro kaitoni songjak boro piaba bible ni mote boro bus tungjak na mazra berzak na Jacob tomaisha Jacob haine shao Perungnai ta engdi, perungnai rok ni mazra teibo kotorku niso. Neket Jacob chapter Jacob khani beri. Jacob chapter 3 verse 1. Hebrew ni pore ke Jacob chapter 3 verse 1 ang pore wana ani taku rok norok bebak no perungnai ta engdi tamni hinba norok sawi mano जों फोरोंनाय रक बुइनि स्लाइ टेबो कराके बुस्थुमजाकनाय माजरा कोतमखौ बुस्थुमजाक कराके बुस्थुमजाकनाय जेप्रो जों नुखुं रगो नुगुनायदि ज्राय रकनो जों सामंबेरि क्लांखांके ज्राय रकनो अक्रा कुकनो दुसरो जाको ज्राय रकासो दुसबेर जाय
du serai ni panenteng hai ba okra ko mje bro belja ko ke omo haina phorongnai ge jius rok to ba borok kai tene chongjak borok rok borok kaha ke buino phunuk bani hai bana borok si yak si sulei akoi bini yak si sulei kaisa na rengsi mazra berei dong borok ni jeni sak ni jaya no wan sukna ni rengleya ke hanjori no bol sawo niro mazra berjak nai baik niro o mazra ni ubus ni yak ni yok nai ni wan sok जों समाय गोसाव नायनि खांके नुगो वाइ बिसोर बरो काइटर बाय माने काइटरनि आरनि चालै वाइ बिसोर थांखा काइटर न याक आरो वाइ बिसोर बरो थांखा काइटर पियाबा बुखा कलो गय बरो न हाय हाय किफु तै फिना नाय वाइ बिसोर बरो काइटरनि याक लांखा Kai ta borno busuk khario goi busuk khalo goi tongmani sendu tabo go omo haina kai to borok rok no khaki pilten ne busuk khalo goi to bukha slai boni thani ki pilten ne bukha busuk khalo goi to bonai singi to khaki pilten zaman bagi teman-teman जोंनो बरक नो हमजाक मानेबा एके जिसु ताबो बो किफिलिया को तमाने बगे काइसन रिजन तमाने माले जे बाइबल सामाने ओमो हाय फुनुक जाकनाय बो फायनि प्र बेबा नो फुनुक जाका पियावा तमाने बगे फाया को एकमात्र काइसन कारण बोंखा बो खालगै तेकिसा नाइसिंके तेकिसा दे बो खासलाय फायबे जानो मन खालक माबा फायदि सेकेंड पीटर थानाय Second Peter chapter 3, 8 and 9. Second Peter chapter 3, verse 8 and 9. Ang boywono khazani takuro norok okok no ta pokdi kaitoni thani nokha salsa no nokha bisi sai hai nokha bisi sai no nokha salsa hai baksa borok rok subrai bokok roma tui no khlaina lerok nei wansu ma hai no boleria hai ingyawe bo norok no khalogui tongo khorok sapa no komorthung nei bo naya beba no borok ni sumso ya karthung nei se bo naya to mani bata om jisu christo paya ko khalogui tongo ba ega boni bagi salsana 1000 bosor hai 1000 bisi는 salsa omanita जों जेफ्रो बुइनो खालगै बखारगै नाइसिंखांगे कलकफोर स्राब साहाय निंबाय बखरन पाइ थांसिरगि तबक जाको अमनो हमजाक माने बागै तमासकुमन अमने बो बाइता बुं पखा बो अमने लावान नि बेसाजक न हमजाक माने कुसुकुक न हाइबन बनो मावने बागै लावान बाय बने काका बायने बने मामा बाय 7 বছর बबे काजना गते 7 বছর ए 7 বছর बाइबल साव 7 বছর स्रापसा सिं पाइसु ओके बो अमो आं सावने माने के जों खा हमजाक बै नाइसिंखा के 7 বছর 8 বছর स्रासा पियाव ते बायसा वान sok नाय थांके नों खरक साना फाइसिनाय नों हाजाक माने नाइसिं सगै तंखा मंगा मालाय मुसुक सगै तंखा गाहाय 1 घन्टाबो लेरजाक सब अमहाय उ koklo samane ge kaito जिसु ख्रिस्ट तमाने भाइया long suffering खालगै ते खरक ससक दे किफिलांनो ते खरक ससक दे बका किफिलि फाइलांनो अमहाय के बनि मकलगै खालगै नाइसिंगै ओके अबनो तुम अरो हायनि साव
nirok buinone yak si shulo piaba nirok bu u samang si khai dong ke nirok bus ni ya bus ni nirok bu ba ki yok na ni one so verse 5 let apa itu kita lebih nih verse 5 yang pertama tamoke neng khasiya neng kok khnaya abo baino kai dor jole jage soike yagul suwe phunuk nani salo tem akol manna bage se neng ba lama khlai tongla verse 6 tamni henke kai dor jani ja samang khlai ma tui no jo to borok ni man thai no runai yo jeng to no kai dor nai singui tongo borok no phiok na ne bage borok no phiok na musuk mane khalo goi nai singui dong je borok bekas lai phainai bok makhangjak nai phiaba borok roka morsi koto emai koto kai to muthang na musuk pana borok muthangjak nai musuk kai to na phai di ini no kon borok na musuk je u emai tor mane morsi tor mane boni pol boni reza kai to ne thane borok kipilia kai to ne thane kipilia ni bagi no mazra kotor ma borok manai yo mazra manai te bustum jakne usal sokpainai sokpai tongo or Chinese or English was how but because you are stubborn and refuse to turn from your sin you are storing up terrible punishment for yourself for a day of anger is coming kai tor jole jakmani sal kai tor bus thumani sal obo sokpai dong nke u emai ni bagi no yasa kai tor yasa kya kai tor ya phal mano yasa kya khayok mano yasa kya bus thum jakna Luke chapter 13 Luke chapter 13 what hane verse 2 ni simi 5 jora porne Luke chapter 13 verse 2 to 5 Portumaisa Jisu borok no hai nei saka abo hai ke buthar jak ma bai borok Galili tei borok ni slai sumso ganang nei dan norok khaka aya ang norok no opok sao samang yakari yake norok bo bebag no abo hai no komonai silo mo nok kusuk bai singsrep jagei a thinai chichar ro borok ni le tamusla Jerusalem mo tongnai te borok ni slai borok te bo borok khamyak nei dan norok khaka automais Galilean borok ni sumso te bele bang piaba temanai borok jepro besuk borok ni sumso jespro bang tongteng just mo bujuani ke borok jespro sumso bang tongteng hai pan borok kipil pro borok no kaitor yasago piaba je borok kipilia borok no kaitor bustumo kipilia bekas salai jagia repent engyang ke borok kaitor jole jagai borok no bustumnai homani sal sokpainai borok bustum jaknai kebu ke bekak kipile asai ketal engya sak joratei kaitor ni hawi miya te borok kaitor bai bustum jaknai verse 6 sawo bebak no bo bustumnai borok khlai dei no borok no mazra bere bustumnai borok no mazra bere bustumani bagai kai to maisa bible sawo seng no kubuke huluido borok khlai dei no borok bustum jaknai
피아바 가이도 카력 많이 동거 가이도 카력 많아 슬라이 많아 보롱니 보록 리페는 간게 가이도 슬라이스 가이도니 카력 많아 보록 만나이 가이도세 능부스 감이야 보너시오 어바이키는 뭐 nombu스통에 Proverbs chapter 24 verse 12 tomasya bos nonos namnai bosiu nini bekawo besuk hamya tong boru tawi bosiu besuk le nini hanya besuk tong tok seng pali bai ro tai ne kan ke besuk kezi besuk tong bosiu le omai kino no bukai to boru tawi nai nini besuk hanya tong ge u nung sam klai ti se butum zakna verse 7 baksa borok rok samung kaham khlai ui tongo hake mokhang sing rizak na nayo kotor khlai jak na nayo kathang tong phlai na nayo omotui borok rok no kaito mothang phlai nai niko tamasa bo omo hai borok no mothang nai sebano je borok samung kaham khlai nai kaito ni sungsa sana wan sok nai te kaito no borong khlai nai borok no piaba samung kaham khlai dong nai homani tama kamamo borok no bul buju overs no nai ni kanke overs no simi nai ni kanke omo haingo samung kaham khlai ke mana nung samung khlai ma bai nung ma thangjagi manai oba ke nukjagoro piaba ukokiabo Paul tamasa Paul sawani nai mani ke omo haisi tumang lesson Bible no jeng kotor ke sitai mane jeng bebak background sitai u Bible no abo Paul ono samani ka reward Christian rokni reward teman le Bible no sawo Roman chapter 3 verse 9 to 10 no jeng nai ke teman no khorok sa pun borok kam kre oseng sar khorok sa pun kam kre nge jeng bono wan sugi nei kyang ke borok ham ya bai ke sam kam tang manai ye obo Christian rok samang khai kyang ke sokat ni ko sokat rojak nai ukok iso ke Galatians chapter 6 verse 8 atmaisa je besak ni bagai samang khlainai besak ni nomanai folani bagai samang khlainai folani nomanai besak ni bagai neng tongkha besak ni bagai ne khlai kha ke sangsaro no paine abo mai komor paine piabo folani bagai khlai kha ke mol brum brum abo tongnai ke Roman chapter 7 no verse 18 no like tsamanu so sini besago Paul tomaisa ani orang mengsabar kaham kri ani u besago mengsabar kaham kri ang kaham khaina musugo hai pan besago kaham krin bangai ang kaham khlai mi nisa piaba je proseng muthangjago mutangjak man yogolo kai to ni bagai sang kaham khlai man je pro poito sini thani phayo u poito ni buthai ka samang sini samung baise sini poito kuboi obo sini jago upok samani jago ang samung kaham khlai ka ke poito kuboi phainai ba mutangjak ni ukogi ang mutangjak ka ke samung kaham khlai manai samung ni poito ni rezalang ka samung ege oro samung kaham ni kok samani abo ka reward ni kok sokat ni kok ege tini orang no paile sini chapter 2 verse 8 ni simi buskango jeng hai hai jeng lai pian ke suri nai pe bogra kai to no hambai ro hai hai nung sing no ni kok thai bai jono phurung kha ni kok thai no buji ne phan ro kha kai to no tebus jeng serungai sini poi to no rak ro manani hamia phurungnai chaya phurungnai rok no buji manani ni kok thai bai kok thai ni bising tu kai to no su nin thani ya pa bukra ji sing no su amen hambai